بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала субхьанаху ва таӀала адаманна ша тӀедуьллуш долу хӀума дукхахьолахь цхьа барам деш, цхьа хан еш, шен цхьа бехкамаш а беш, тӀедуьллу. Амма Дала цхьадолу Ӏибадат, вай деш долу цхьадолу дика, и барам боцуш, мелла дукха, цхьа хан йоцуш, ахь дукха мел до дика а деш, Ӏибадат хуьлу. И хӀун ду? Дела хьехавар ду-кх, зикруллахӀ. Дела хьехавар, цунна зама яц, цунна меттиг яц. ХӀоккхул дан деза аьлла, барам боцуш, мелла дукха, мелла дукха дан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча хьан син кхача бу иза. Хьан син кхача бу и. ХӀунда аьлча хьан дог паргӀатдоккхур дерг, хьан дог синтеме хир дерг хӀун ду, хьо Дела хьехош валахь. Дала Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Баккъал а Дела хьахаварца, Дела хьахаварца дегнаш паргӀатдолу, тем хуьлу царна. Хийла вайн йолу цамгарш. Вай психолог тӀе лелаш, психиатр тӀе лелаш, нерваш дика яц бохуш, баланаш бу бохуша, и дерриге хӀун ду? Дела кӀезиг хьехавар ду-кх. ХӀунда аьлча вай Дела дукха хьехош валахьара, вай дегнаш, вай корта паргӀат хир бара. Дала ма боху, дегнаш паргӀатдовла Дела хьехаварца. Цундела вай дуккха Дела хьехавахь, дуккха цамгарш дӀайовр ю-кх вайгара. И Дела хьехош верг шу хьовса шу, даим Дела хьехош верг, и могуш хир ву хьуна, цунна бос хаза хир бу хьуна, цунна уллехь Ӏа луур ду хьуна. ХӀунда аьлча Делан къинхетам бу цунна тӀебуш. Дала Къуръан чохь боху: «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». Баккъал дуккха Дела хьехаве аша, декъала хир ду шу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا رقابهم ويضربوا رقابكم؟» «قالوا: بلى يا رسول الله». Пайхамар элира шен асхьабашка цхьана дийнахь: «Ай шен асхьабаш, ас цхьа Ӏамал, цхьа дика хӀума дийций шуна? И дика хӀума дика ду иза, аша луш долу сагӀанаш шел гӀоле ду иза. Аша еш йолу Ӏамал ша уггар дика Ӏамал ю иза. Далла гергахь кхуьуш йолу Ӏамал ю иза, сов юьйлуш, даим сов юьйлуш. Шу ялсамане чохь даржашкахь лакхадоккхур долу Ӏамал ю иза. Аша дети, деши, кхидолу бахамаш сагӀина даларел деза ду иза. Аша гӀазот дарел деза ду иза. ГӀазотехь аша царна ечча, цара шуна ечча». Асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, элира: «بلى يا رسول الله». ХӀаъ, ай Делан элча, дийцахьа тхуна и хӀун Ӏамал ю, хӀун дика ду и оццул деза. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذكر الله تعالى», Дела хьахавар ду шуна. Дела хьахавар. Цу юкъа дерриге Къуръан дешар, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар, لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، أستغفر الله، سبحان الله وبحمده, дукха ду уьш. Дела мел хьехош долу хӀума цу юкъа догӀуш ду. Иза оццул йоккха йолу Ӏамалш, гӀазоте вахар мел доккха Ӏамал ю. СагӀина хӀума ялар, кхидолу хӀумаша, церал массерал гӀоле дерг Дела хьахавар ду шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа акха Ӏарбо Пайхамар волчу а веана, аьлла цо: «ХӀай Делан элча, шариӀатехь дукха белхаш бу, делахь цхьа хӀума дийцахьа шена, аьлла, ша даим цунах тасавелла дӀакхоьхьур долуш». ТӀаккха Пайхамар, цуьнга аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Хьан мотт, ахь хӀара лебеш болу мотт, Дела хьехавучура бакъ ма балийталахь хьайн. Дела хьехош тӀе хилийталахь иза. И аьлла цуьнга, хӀунда аьлча цо кхачо йийр ю хьуна дисина хӀуманах аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис ду-кх, и Дела хьехош берш беза хилар, цара цийна лелаш болу нах, царна уллехь болу нах, цаьрца охьахуьйсуш болу, цаьрца дӀахуьттуш болу нах беза хиларехь далийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду имам Бухарис, Муслимс дийцина: «إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر». Баккъал а Делан маликаш ду хӀокху латта тӀехула лелаш, некъашкахула, урамашкахула. Дела хьехо нах лоьхуш. Муьлххачу меттехь Дела хьехо нах, маьждигехь хуьлийла, цӀахь хуьлийла, арахь хуьлийла уьш, Дела хьехо, хӀунда аьлча Делан хьикмат ду, хӀора белхаш тӀехӀиттина маликаш ду, са оьцу маликаш ду, вахьйу доссо маликаш ду, адам Ӏалашдеш маликаш ду, къинхетам тӀебоссо маликаш ду. Иштта Дела хьехо нах, церан задани и ю-кх, Дела хьехо нах лоьхуш болу. «فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تعالى تنادوا هلموا إلى حاجتكم فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا». Шайна Дела хьехо нах карийча, цара вовшах кхойкху боху оцу маликаша: «Хьадуьйла вайна, вай лоьхург карийна». ТӀаккха и маликаш оцу нахана го бой, оцу нахана го бой, стигала кхаччалц шайн тӀомаш охьа а дохкий, Ӏаш хуьлу уьш. «فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم». ТӀаккха Дала хаттар до оцу маликашка: «ماذا يقول عبادي؟» ХӀун боху шен лаьш? Оцу маликашка хаттар до Дала, оцу лаьша лелош дерг хӀун ду, уьш хӀун бохуш бу? Далла-м дика ма хаьий цара лелош дерг. Делахь оцу маликашна хаийтархьама, шен лаьш буй ша хьехош, шен лаьш буй ша хастош. ХӀунда аьлча маликаш аьллера Деле, Дала шена хӀокху латта тӀехь адам кхолла волла аьлча, маликаш элира боху Деле: «Ай тхан Дела, ахь кхуллур вара оцу латта тӀехь адам, цӀиш Ӏенор дерг, бохамаш бийр берг. Тхо ма ду хьуна даим тасбихь деш, алхьамдулиллахӀ бохуш. Тхо хӀунда ца хӀитту хьо латта тӀе?» аьлча, Дала: «إني أعلم ما لا تعلمون». Шена гӀоле хаьа, шуна ца хууш дерг хаьа шена. И хоуьйтуча, маликашна дагадоуьйтуча, хӀинца хьовсал ас кхоьллина болу лаьш хӀокху латта тӀехь, ша хьехош буй, и царна хаийта, уьш ша тӀехь теш хӀиттийта, Дала хотту царна, хӀун боху шен лаьш? «فيقولون», оцу маликаша олу: «يسبحونك ويمجدونك ويهللونك ويكبرونك», хӀай тхан Дела, уьш хьо хьехош бу. Хьо цӀанвеш, хьуна хастам беш, ла илаха иллаллахӀ бохуш, Аллаху акбар бохуш, астагӀфируллахӀ бохуш, бес-бесара хьуна зуькар деш бу уьш. ТӀаккха юха Дала хаттар до: «فهل رأوني؟» Со гиний царна? Дала ша гиний, оццул ша хьехош хилча, ша гина воцучунна хьехаво цара шаьш? Маликаша олу: «ХӀан, ца гина хьо, ай тхан Дела». Дала юха хаттар до, ша гича муха хьал хир дара церан. Дела гича муха хьал хир долуш ду, пайхамара дийцина вайна хьадисашкахь. И Дела гича дерриге хӀума хьуна ялсамани чохь мел долу ниӀмат дицлур долуш. Деле хьоьжуш масийтта эзар шарашкахь Ӏийр ду аьлла, адам меттах ца догӀу, шовкъане хилла, оццул хаза хӀума гина. Дерриге адам ялсамане чохь нисделлачул тӀаьхьа, дерриге ниӀмат хьаэцначул тӀаьхьа Дала кхин хӀумма оьшу шуна аьлча, тхуна хӀун оьшур дара аьлча, Дала ша гойтур ву аьлла ду-кх царна. ТӀаккха шовкъане бахана масийтта эзар шарахь меттах ца богӀуш, оцу марзонах дӀа ца бовлуш Ӏийр болуш бу. Маликаша эр ду: «ХӀай тхан Дела, гина вац хьо, гича муха хир бара?» аьлча, хьо гича-м гуттар а чӀогӀа хьо хьехаварехь совбевр бара уьш аьлча. Дала юха хаттар до-кх оцу маликашка: «فماذا يسألونني؟» Ткъа цара доьхург хӀун ду шегара? Маликаша олу: «يسألونك الجنة», ялсамане йоьхуш бу уьш хьоьга. ДоӀанаш ма до вай зуькарехь: «Я АллахӀ, ялсамане лохьа тхуна, жоьжахатех лардехьа, иза лохьа, важа лохьа», бохуш, доӀанаш ма до вай. ТӀаккха Дала хаттар до-кх, и ялсамане гиний царна. Ялсамане гина яц вайна, амма юьйцуш хезна вайна. Дукха хаза ю и ялсамане, бӀаьргана гина а доцуш, лергана хезна а доцуш, адаман дагадеана а доцуш, даккхий хаза ниӀматаш долуш. Ткъа маликаш олу ца гина царна и ялсамане. Дала юха а хаттар до, и ялсамане гича муха хьал хир дара церан. Маликаш олу, и гича-м гуттар а чӀогӀа йоьгӀар яра цара и ялсамане. Вега. И ялсамане чу баха гӀерташ бахьанаш лелор дара цара. Дала юха а хаттар до оцу маликаш: «فمما يستعيذون», мича хӀуманах ларлуш бу уьш? Маликаш олу: «يستعيذونك من النار», жоьжахатех ларбе бохуш доӀанаш деш бу уьш аьлча, Дала хатта, жоьжахате гинай царна? Маликаш олу: ца гинай, гича муха хьал хир дара церан? Гича-м гуттар а чӀогӀа ларлур бара уьш, гуттар а чӀогӀа доӀанаш дийр дара ларбе бохуш. И къамел маликашна Далла юкъахь хилча, Дала олу, и шен маликашна хиъ даьллачул тӀаьхьа, ша хьехош, шегара доьхуш, жоьжахатех балар доьхуш, царна билггал хиъчул тӀаьхьа Дала олу: «أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم». ХӀай маликаш, хӀай шен маликаш, ша теш хӀитто шу, олу Дала, ша теш хӀитто шу, ша царна гечдина хилар. Дала ша хьехош болчу нахана гечдеш ду. И маликаш ву, муьлхха Дела хьехош йолу меттехь маликаш ду Дала тӀехӀиттина. И маликаш теш хӀитто Дала, хӀай маликаш, шу теш хӀитталайша, ша царна гечдина хилар. «فيقول ملك من الملائكة فيهم رجل ليس منهم إنما جاء لحاجة». ТӀаккха оцу маликашех цхьана малико олу бах: «ХӀай тхан Дела, оцу юккъахь-м цхьа стаг ву, церах вац иза, цхьа гӀуллакх хилла веана нисвелла и цигахь. Цаьрца дӀахӀоьттиний, я охьа хиъна иза, царна юкъахь нисвелла-кх и Дела хьехочаьрца. Цунна а гечдо ахь», аьлча, Дала олу: «هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم». И нах, ша хьехош болу нах, шайца охьа хиънарг, дӀахӀоьттинарг, дакъа лаьцнарг, и шен гӀуллакхана веана хиллехь, кхечу гӀуллакхана, дакъаза вер воцу нах бу уьш. Церах тасавелларг дакъаза вер воцуш, оццул Далла гергахь беза нах бу Дела хьехош берш. Доккха Ӏибадат, доккха Ӏамал ю и Дела хьехавар, и оццул йоккха ял хилча, и атта ма ду олу цхьаволчо. Атта ду, Дела хьехаво атта ду, амма и хьехош берш кӀезиг бу вайн. И оццул атта далахь, хьехош берш кӀезиг бу, цо хоуьйту вайна и атта ца хилар. Хьажа хьо хьайга мел хьехало. Цхьаверг хуьлу даим хьехош, цхьаверг наггахь. Ткъа мел атта ду иза, маттаца, Дала хьуна белла болу мотт, доккха ниӀмат ду иза. Оцу маттаца ялсамане йоккху ахь, оцу маттаца и бахьана долуш жоьжахати чу воьду. Дала субхьанаху ва таӀала ша хьехавар лойла вайна, вай ийманаш Дала тодойла, والحمد لله رب العالمين.